Nā, i eke ngā rangatahi ki te mura o te ahi i te rā nei, arā, ki te hāputa o te tākaro hou, e kīia nei ko Hopu Ariki. Nā Hēmi Titon te tākaro nui i whakatū, hei whakaoreore, hei whakaaweawe i ngā rangatahi o te Whare Tū Taua o Aotearoa. Kia tahuri ake tātou ki te pūrongo a Regan Paranihi. Tākina ana te kawa kia puare i te tatau ki te kauhanga o te riri. Ara mai te hopu ariki hei rauora i ngā mahi o Tū. Kua roa tēnei kēmu, otirā tēnei taonga, ā, e noho muna ana i te rua o mate, i te rua o rahaki, ā, i te rua o muna, ā, koinei kē te, te oranga o tēnei taonga, ko te whakahoropaki i ngā Ko te whakahoropaki i tēnei taonga mā roto i wēnei momo horopaki. Ko Hopu Ariki tētehi hākinakina e āhei ai ēnei tauira te tū i te tū o te toa. Kua whakarōpūngia rātou hei hapū, hei iwi, ā, he kāhui. Ā, kei ia hapū, kei ia kāhui, ā, he ariki. Ā, ka mutu ko te whāinga he whakamatemate haere ā, i ngā toa kei roto i ngā hapū, i ngā kāhui. Kua kopoua te kaupapa nei ki te ngutu o te manu, tētehi o ngā pā tawhito o Ngāruahine. He wāhi hoki i tutū ai te puehu. Kua, kua mōhiotia nei ōna, ōna hītori, ōna kōrero mō Tītokowaru me tana pakanga ki ngā hōia engari i te rā nei ka rongo ki ngā tātarakihi o ngā kura puta ki te motu, ā, ki raro i tō tātou ware, ware o Te Aho Matua. Anei, e takoto nei ko ngā, o ngā toto, ko ngā kiko o ngā mātua tūpuna o Taranaki, anei tātou e whakaheke toto nei mā roto i te kawenga o te mau rākau. Ko ngā toto o Taranaki e takoto nei, Ko ngā toto o Te Aho Matua e tere nei. Hakoa noho kōhungahunga tonu ana te hākinakina nei, ko tā Mauritz Titan, e mārakerake ana te kite i tana puawaitanga. Ā, kua kitea a te horapatanga me kī, kua puta i ngā kura, ā, kua kuhu a tēnei momo kēmu, ā, ki ngā iwi. He tauiratanga, nē? Ā, i runga i te, i te māiatanga o tērā hunga i tērā wā. Nā, koirā ngā pūkenga ka kite atu i roto i ngā tamariki. Koinei te rangi tuatoru o te wiki hākinakina, ā, ka koke tonu tae rawa ki te paunga o te wiki. Regan Paranihi, Te Karere.